Rumannan, Ok. Mi kier a pidi rumannan un bia mas pa nos hopi silencio pa e grabacion por bai. So e ora y despues cu e subi den cloud, mañana cu Dios kier Bruder Steven ta prepare, anto nos ta ponelo den e grupo. So e rumannan cu por hañe, share pa otro hende. Pero no ta great cu e grabacion ta bai papiamento cu su. So, un bia mas welcome na nos cada un aki nan. Esnan ku a yuda animá e servisio di kanto, nos korito den hoki aki. Danki na nos tékniko, hermana, hermana Judy Deska, ku a yuda nos hasi e trabou tékniko. Um, ruman Valua ta huntu ku nos aki nan kaba, mi ruman. Pues, awe e tema su título so hasi mi hopi niuski, mane bieunan ta bisa. Adorashon dilanti e trono di Satanas. Rumannan, Sabat ta dia di milager, ta e dia ku Dios ta revelá misterionan den su Palabra. Invitá mas rumannan pa bini bin skucha di rumannan stimá. Anto nos kier a invitá pa nos kada un lanta para. Anto tin un otro partisipashon tambe promé ku nos bai den orashon ku nos kier a hasi. Humano nos no por sigui runi un biaha pa siman so. Kosnan ta kushinando kayente kayente na Merka ayá i rònt mundu. Nos mester kuminsá runi mas dia den siman pa hasi orashon, pa studia. Ok? Dus keda pendiente pa esei. Un kos mas, awe mi kier hasi un partisipashon chikitu, maske mi sa ku boso ta bin pa e Palabra di Dios, Pero awe e hapje, e kleine hapje ku nos sa regalá, nos ta hasié despues di bahada di solo. Pasobra mi a bini ta ripará ku mi ta kibrando sabat, rumannan. Ku hasimentu ku e koe no ta bon pa mi salbashon. Anto mi di, No, Señor, no por sigui asina aki. Mi kasá ta wak mi ku un kara zuur, pero ya, mi ta bisa e bèrdat. Ta ora ku e solo baha, mi ta bai hasi mi kosnan. Mi ta bisa francamente, si bos ta prepará si pa ita biaha, ora solo ban bin hasi mi kosnan. Nan a komprendé? Asina ta esnan ku ke partisipá di e klein mafia, un tiki pasenshi. Bon, laga nos lanta para, ruman Sherwin tambe Smith i Maki lanta para ku su kara zip. Pa nos ban den un palabra di orashon. Nos ke pidi orashon pa nos ruman Igna, ku tambe tin un sèl na su kas. Bo bisa Igna, Bo tin ku bin ke sèl i huntu ke sèl aki pa e por bay hala bola forma e kos ku Hesus kende ta. Anto, si, anto ku ruman Josefina ku ta den intensive care, e ta un ruman den Cristo, e ta hopi será ku hermana Leslie. E ruman aki a wòrdu konstatá den un situashon hopi delikado, e ta inkonsiente den intensive care, laga nos resa p'e. Ma Igna tambe ta pidi orashon pa su estado di salud, pa nos lista di orashon di trompèt i di guerero trompèt, i pa e grupo. So nos ta ripará ku nos guereronan a floha hopi último tempunan. Ya ta wak ku nos no mester floha, nos mester lanta. Ok? Laga nos resa pa ruman Janine tambe ku ta bai tin workshop mañana na Hulanda. Laga nos resa p'e pa tur kos por kana manera Dios ke. Ok, mi rumannan, mi kier a pidi un persona kompañá mi den un palabra di orashon. Mi mester di un persona boluntario, anto den e kas di Dios ta va va. No por tiende ku tin miedu di resa. Bin dilanti, bin kompañá nos den un palabra di konsagrashon. Nos tin ku resa pa e hòmber aki tambe ku Dios ta bin usa awe grandemente, ruman Valois Smith. Ok? Orashon boluntario. Tin? Ok, disidí awor aki na ki banda boso a ta. Si boso a ta ku e Señor, e Dios di Israel, e Dios di e Atventistanan, òf ku boso ta sirbi Baal. I e, kiko e pueblo a bisa? Ki e pueblo a bisa? E pueblo a bisa amèn. No tin ku bisa na ki banda ta. E Dios di Israel. Awor, bin dilanti mi hasi orashon na e Dios di Israel. Unda e pueblo ta awe tardi? Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Sí, no? Laga nos para nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, santifiká bo nòmber ta Señor. Señor nos Dios, awe tardi nos ta bini den bo presensia un bia mas, Señor, reuniendo huntu akinan na manera tur e sabatnan, Señor, pa alabá i glorifiká bo santu nòmber. Danki, Señor, na promé lugá un bia mas pa e dushi dia di deskanso. Santu ku abo a krea pa kada un di nos. Asina nos por sosegá di tur nos trabounan manera abo tambe a hasié. Amén. Gloria a Tata di Dios. amor, den momentonan aki nos ta bini na promé lugá ku nos bròder Valo Smith, Señor, ku ta bai trese e tema di awe tardi, Tata, Amén. ku ta di sumamente Amén. importansia pa Gloria a kada Dios. un di nos presente, Señor. Abri nos vis, nos wowo i nos orea pa nos por skucha. Duna nos sabiduria a traves di e programa aki, Señor. Amén, Jesús. Discernimentu i komprendementu, Señor. Señor nos Dios, tambe nos ta bini den bo presensia ku e amiga di Leslie, Señor. Abo ta mira su kondishon di Oh, salud sí, den Señor. momentunan A aki, Señor. misericordia. Señor, abo ta dòkter riba tur e dòkternan. Abo ta nos sanador manera bo a bisa nos i a primintí nos esei, Señor. Esei, Señor, nos ta roga bo den e nòmber di Cristo Hesus. Pa tur e personanan ku ta malu, Pa inkluyendo Julie mi tambe. ruman mes tambe ku ta den un Amén. situashon asina krítiko, Señor. Oh, sí, Señor ta bini bo Señor. dilanti ku nan tur, Tene Señor. Tur e misericordia, otro Señor. enfermonan tambe ku ta kaminda e ta ayanan, Señor. Abo, Señor, pasa bo man kurativo. Trata maske kon abou ba hibele den porta di morto, Señor. Nos ta keda konfia i Oh, sí, roga, Señor. Señor, Amén. abo ta e Dios di poder. Ku abo por lanta lant'é bek for di e kama ei. Tata, danki pa loke bo ta hasi. Tur esakinan mi ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra, Señor, bo a primintí nos den bo Palabra ku tur lokual ku nos pidi den e nòmber di Kristu Hesus, abo lo hasi esaki pa nos, Tata. Danki pa bo bunita promesa, Señor. Señor, tambe nos ta pidi bo pa e hermano Susel na su kas, Señor, pa bo por dun'el kada dia di nobo sabiduria i komprendementu. Amén. I pa kada un di e personanan ku ta akudí na e tele tambe, Señor, asina nan tambe por yega kada dia di nobo mas i mas serka di bo atraves di e mensahenan. Amén, Danki, Señor. Señor. Laga den momentonan di ku Brother Balo Smith ta bai papia, Señor, abo papia atraves di dje. Gloria na Dios. Prepará nos kurasonnan, Señor, pa nos por Amén. risibí di bo palabra. Danki, Señor. Nos ta pidi, nos ta roga den su nomber di bo Yu Cristo Hesus. I e pueblo di Dios ta bisa, Amén. Danki ruman Destry, danki pa bo kurashi. Pero sin mas bira bira, sin mas preambulo, preambulo, nos ta bai den nos tema awe tardi ku nos ruman Balua Smith. Ruman Smith. Danki. Éxito. Dios ta ku bo, mi ruman. Promé ku nos kuminsá mi ke hasi un Ya. Tin un kos mi ke trese dilanti. Primero e ta difícil, pero ku tempu nos tin ku siña sierto kosnan. Bendicion. Bijbel ta bisa no yama nomber di Dios en vano. E spiritu di profecia ta bisa hasta den nos oracion nos ta yama e nomber di Dios en vano. Mucho Señor, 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 mester evita e cosa ahí. Pero nos no sa, pero ta pensé mi ta tuma oportunidad pa bisa. Bo ta, hermano Wendy, bo ta kuminsá, Señor, ba yam'El, sigui den bo orashon. Ti mester di yama mas Señor, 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 Señor. Pasobra mayor ei ta yama Señor su nomber en vano. So hasta den nos orashon nos mester tene kuenta ku esei ta asina o no ta asina. Amen. Si nos kompartí ku otro nos no mester tuma kritika, pero nos ta preparando pa e pronto binida, so nos tin ku siña mas rápido ku ta posibel e kosnan ku ta yuda nos prepará. Ok? Tuma Dios na serio i trata Dios manera Dios ke pa nos trat'el. Adorashon dilanti trono di Satanas. E ta un tópiko serio pero dushi. Okay. Nos, nos ta kuminsá ku E shete iglesianan. Nos konosé e shete iglesianan, toch? Di Revelashon. E shete iglesia, e mensahenan na e shete iglesianan, e mensahenan ei ta yega te na tempu di fin. Ta p'esei nos mester studia Revelashon. Pasobra e mensahenan na tur e shete iglesianan ta yega te na tempu di fin, miéntras e símbolonan ta revelá e kondishon di kada iglesia. Kuminsá ku, ok, mi e ta bini despues. Nos ta mira e karakteristikanan di e diferente iglesia. Algun di nan tin un bon nòmber, otro ta tin karakteristikanan dominante, manera Efeso tabata un iglesia dediká na Dios, pero e siguiente iglesianan tur tabata tin fayo. Pero esei nos ta studia un otro bia iglesia pa iglesia. Nos tin e shete iglesianan den Revelashon, Efeso, Efesio, ke men deseabel, ta loke Dios ta deseá. Ta p'esei nos tin ku studia Efesio, wak kon e iglesia di Efesio a forma nan karakter dediká na Dios tremendamente. Anto bo tin Smirna, ke mens marga un pone dushi. Tur dos, pero. Para, para, para. Sí, sí, ya. Pasenshi, pasenshi. Calma aí, no. Pergamum ke men exaltá, Tiatira ofrenda inkansabel, Sardes loke sobra, kantika di alegria. Kada unu mester tin un estudio speshal. Laodisea ta nos. Un pueblo husgá, un pueblo hustifiká, e pueblo di Dios den tempu di huisio. Nos ta bimbando den tempu di huisio. I dor di nos no ta siña den iglesia, hende no ta pensa riba e kosnan. No, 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 ta bai misa, bai misa pa bai misa. Pero ma nos tin kosnan ku mester tin den nos mente, tene nos bezig okupá. E pueblo di Dios den tempu di huisio, kon serio nos mester ta? Pero esei despues. Pero esei, esei ta bin, ta djis un un kortiku, si introdukshon di e sete iglesianan. Awor nos ta bai e porta habrí i e porta será. Revelashon 3, 7. Ai, m'a lubidá pa tradusí. Ta openbaring mester ta Revelashon 3 versíkulo 7. Kiko esei ta bisa? Skirbi na e iglesia di Filadelfia. Esun santu Kende ta berdadero? Kende tin e yabi di David? Kende ta habri i ningun hende no ta sera, i kende ta sera i ningun hende no ta habri? Ken tin e yabi di David? Ken tin e yabi di David? David a muri a muri masha tempu. Pero tòg Beibel ta bisa nos, E tin e yabi di David. Kende tin e yabi di David? Nos ta bin despues riba dje. So, nos tin ku bai wak kiko e yabi ta habri. Dios tin, Hesus tin un yabi, e yabi di e kas di David. Kòrda bon, e no ta David mes. Pasobra ora Dios manda e Samuel pa bai skohe un rei, nan buta tur e rumannan di David den un rei. Gai balente, gai. Anto e profeta a bai n'e promé, Dios di, Uh-uh. El a bai n'e dos, Uh-uh. Di tres, bai tur, Dios di, No. Awe e profeta di, Ta ken ta sobra anto? Dios ta bisa, Tin, tin un, un chikita ayafó meimei di kabritonan i karnénan. Esei bo tin ku bai buska. Ñoe no a mira nada den dje, pero Dios a skohe. Pasobra ta Dios ta esun ku tin e yabi di e kas di David. E ta esun ku a funda e kas di David. E ta David su mes. Esei ta Dios tin e yabi. Un les pa nos awe, mi rumannan. Nos ta bai mira. Versíkulo 8, Mi konosé bo obranan. Mira, mi a pone dilanti bo dilanti un porta habrí. Aki Dios ta papia na iglesia di Filadelfia, iglesia numero 6. Mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera, pasobra bo tin poko poder i a warda mi palabra i no a ninga mi nòmber. Kiko Dios ta bisa e iglesia numero 6, Filadelfia? Mi a pone bo dilanti un porta habrí ku ningun hende no por sera. Filadelfia no tabata un iglesia grandi, tabata tin poko, pero Dios a hasi kos grandi ku nan. Pasobra Dios ta esun ku ta habri e porta pa bo hasi su trabou. Wak kiko ta e yabi ta habri un porta di oportunidatnan sin límite. E yabi ta habri un porta di oportunidat sin límite pa viktoria personal den e lucha ku piká. So nos tin un lucha ku piká i e yabi ta habri e oportunidat sin límite pa viktoria. Ta p'esei, rumannan, laga nos siña, no? Dios ke habri un porta pa kada un di nos si bo ke traha pa Señor. Pidi Señor, Señor, habri un porta pa mi. Mi ta sigur, hermano, so ta saka na hopi tempu promé ke el a kuminsá fina, un kos tabata drai den su kabes pa kuminsá un kos na su kas. Pero bo sa kon? A pam Dios habri un porta. Aki nos ta sinta. Awor mi ta tene hermano di tambe na su casa. Ta Dios abre un porta pa bo. Ora Dios abre un porta pa bo, no? No bai join turco, sino nos ta bira un grupo je grande ku pronto tin dia po. Mas e grupo chiquito, mami. Si no, nos ta bira mes kos. Tempu, tempu ku Pablo a kuminsá su trabou, no ta tin iglesia. Pablo ta biaha ta topa grupo, grupo aya, un grupo aya, un grupo aya. Anto e tempu ei iglesia tabata krese. Iglesia tabata krese, pero iglesia wòrdu organisá, nan bisita den misa grandi, ku stul bunita, nètjes. Airco ku tuko. Ya, tukos. Mas, mas no join ku otro di grupo grandi di hermana, e caída ta mas fácil. Ora e grupo ta chiquito, bo ta traha mas mihó ku otro. Pero Dios ta habla un caminda pa bo. Si bo ke hasi algo, resa na Dios. Señor, mi ke hasi algo. Pasobra montaña ta grandi, tur hende gana. Esaki no ta sufisiente pa evangelisá tur hende. Pero si nos tin un grupo allá, un grupo allá banda, un grupo allá, nos ta kubri e lugar. Pero kada hende mester pidi Dios. Dios sa kon e ta habri porta. No ta tur kos ta bai meskos. Ok, so akinan e, e yabi kita e, e, e yabi ku Dios a habri e porta pa Philadelphia pa nan por lucha e bon lucha pa victoria personalmente. Nos tambe tin ku lucha. Ok? Mira, versíkulo 9. Lo mi laga esnan ku ta di e snoa di Satanas, e akusadornan, pasobra Satanas su karakter ta akusá. So, e snoa di Satanas lo no ta otro. Ken nan ta bisa ku nan ta hudiu i no ta, nan ta hipokrita. Ma ta gaña, mira, lo mi hasi nan bini i postra nan mes na bo pia, i laga nan sa ku mi a stima bo. Kon mi tin ku komprendé e tèks akí? Ku Dios ta bisa, Mi ta laga nan biba na bo pia. Ta bon pa nos studia kosnan heel voorzichtig. Nos mester wak kiko Dios ta bisa nos. I nos ta bai den Promé Korintios dieskuater, 24 i 25. Wak kiko e ta bisa. Ma si tur ta profetisá, i un inkrédulo òf un hende ku no ta komprendé drenta, e ta wòrdu konvensí dor di tur, si tur profetisá, ta wòrdu konvensí dor di tur, e ta wòrdu husgá dor di tur. 25, I e sekreto di su kurason ta sali na kla, asina e lo tira su kurpa abou ku su kara te na suela i adorá ken? Dios. No nos, pero Dios i ta bai adorá. So, hopi hendenan ku awe ku nos ta mira ku, laga mi duna ehèmpel. Na Surinam ta tin un brother, el a laga su kasá, anto tabata anda ku otro muhé. Awor e trese muhé na misa. E muhé ta bui tur sabat na misa kuné. E muhé a siña, i dado momento e muhé a bisa tene ki e bida ku nos a hiba, e ta agrada Dios. E no ta agrada Dios. Mi ke stop. Mi ke stop e asuntu. Ke a pasa? E hòmber la rabia la bai. E muhé si a keda misa. Oh, amen. E adventista rabia bai. Pasobra e bròder tabata adventista ta. Bin ke e muhé su bai sai den misa, trese serka Hesus. Awor Hesus a konvensé e muhé, e muhé a bisa ku sò di nos no por sigui. E muhé di, No, mi no por sigui pasobra Dios no ta. Anto el a disidí di bai, el a bai bin misa mas, e muhé si a sigui bin misa. El a bin adorá Dios, kai na Dios su pia. So tin bia Dios no ta obra solamente ora nos bida ta perfecto den su bista. Tin bia nos por tin mal ehempel, anto tok Dios por salba alma dor di bo. Pasobra e poder no ta den e persona, e poder ta den e palabra. Amen. So, si nos biba correctamente, nos influencia ta mas grandi. Pero Dios por usa un hende ku no ta serio pa gana un alma ku e palabra, pasobra e ta trese palabra pa e persona i e poder ta den e palabra, drenta den kurason, drenta den mente di e persona, konvensé e persona ta akseptá Hesus, abo keda for. Aleluya. Kristu sí. Un ku nos tin ku kòrda, ta dos siman pasá bos nan a studia un estudio aki di tokante di no ta boek falsu, fe falsu. E balansa falsu. Of un boek ta bisa no. Un leopardo no por cambia su su color. Nos tampoco por cambia nada di nos. Nos ta balansa falso. Nos ta gañador. Si mi ke stop di gaña, Kiko mi tin ku pidi Dios? Señor, yuda mi pa mi stòp di gaña. E ta bai yuda. Bo ta gaña dò? Pidi Dios pa hasi kosnan rekto. Señor, na mi e sabiduria pa mi hasi kos rekto. Pasobra ora bo hasi kos rekto, bo tin mester di gaña. Pero ora bo ta hunga ròl, bo tin ku skapa bo kurpa, anto bo ta gaña. Bo ta pasobra e ta sinta den nos. E ta sinta den nos, e kurason di nos. Bijbel ta bisa, ken por komprendé? Engañoso, totalmente engañoso. No laga nos lubidá nunca mas, Cristo ta esun ku ta obra den nos. Amen. So, si mi ke, mi por pidi Dios henter, Señor, na mi pasenshi. Mi ta rabia kada bes. Mi, Señor, na mi pasenshi. Pa pasenshi ta bin? No. Bo sa kon Dios ta bai yuda bo? Manda hende fastioso riba bo kaminda. Pa bo siña pasenshi. Bo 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 sinta trankil, wak, bo ta bo ta drecha nunka. Pero ora Dios manda hende fastioso riba bo kaminda, No me gusta nada. Bo ta kusina, bo ke bisa un kos, pero bo a pidi Dios. Bo ta bai den huki. Asina nos ta siña pasenshi. So tin bia nos tin ku siña hasi kosnan manera mester ta. Dios ta obra. Amen. Pero nos ta engañoso. Nos ta papia mentira. Nos ku nos ta malu fo'i kabes te pia. Ta Dios so por kambia nos. I ta riba esei nos mester depende studia su palabra, siña kana den kaminda rekto. Anto ora bo ta riba kaminda rekto, bo tin mester hasi nada falso of gaña of cualkier. Sin eso nos por. Ok? So, Dios ta bai trese hende dilanti. No, nos ta bai riba e yabi de Dios. So, esei ta importante awe tardi. Ken detin e yabi di David? Nos ta bai den Isaías 22. Versículo 22, 23. E ora ei lo mi pone e yabi di e kas di David riba su skouder. Ora ku e habri, niun hende lo no sera. Ora ku e sera, ningun hende lo no habri. Anto lo sosodé den e dia ei ku lo mi yama mi sirbidó Eliakim. Eliakim ta un nòmber ku ta signifiká Hesus. Yama Eliakim yu hòmber di Hilkias. Anto kiko e ta bai hasi? E ora ei lo mi pone e yabi di kas di David riba su skouder. Ora ku e habri, niun hende lo no sera, ora ku e sera, niun hende lo no habri. Lo mi klab'é manera un klabu den su lugá firme. El a bira un trono di gloria pa e kas di su tata. Por ta David? David por kumpli ku e kosnan akí? Ta Hesus. Pero Eliakim ta un nòmber ku ta karakterisá Hesus. Ta Hesus ta bai risibí e yabi di e kas di David. Pasobra henter e kas di David ta señor alantu. Niun hende tabata mira David posibilitat pa e hòmber gaya gaya bira rei. Pero Dios sí ta tin e yabi. Ta p'esei e ta papia di e yabi di e kas di David. E ta bai tuma e riba su skouder. Anto e ta bai klab'e manera un klabu den un lugá firme, e lo bira e trono di gloria pa e kas di su tata. So, esaki ta nifiká ku ta Hesus ta esun ku tin e yabi di e kas di David. David a muri masha tempu, pero ainda ku e ta skirbi den Beibel. Pasobra no ta mustra riba David, e ta mustra riba Hesus. Ok? Isaías 9, 6 ta klarifiká. Loke nos a kaba lesa. Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duna na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Anto nos a kaba lesa e ta bai tin e yabi di David riba su skouder. Aki nos ta mira bon kla. Su nòmber ta Konseho, Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prins di Pas. Tur e hendenan ku tin problema ku Hesus, pasobra Hesus ta Yu di Dios. Ku otro palabra, Dios a haña Hesus komo Yu. Su ta p'esei e no por ta Dios. Pero akinan ta bisa nos ku yu hòmber a nanse i su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Loke hende no ta komprendé ku Beibel no a bisa ku Hesus ta Yu di Dios. E lo haña e nòmber Yu di Dios. Ta un título. Yu di hende tambe ta un título ku Hesus a tuma pa motibu ku el a bisti su mes ku humanidat. El a bira yu di hende. Pero pa su posishon, el a bira yu di Dios. No ku e ta yu di Dios, pero den su posishon manera den Oriente e yu hòmber esun mas haltu ta esei ta karga responsabilidat. Asina ta p'esei e yu hòmber tabata masha importante den den Israel antes. Nan ta masha kontentu ora nan haña un yu hòmber, espesialmente esun promé. Ta p'esei ora Dios a kastigá Egipto, el a mata e promé yu hòmber. Ta un sla masha duru. Ok? Pero Hesus ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Nada por kambia. Wanda bisa bo, sí, wanda bisa bo, puso na e tekst. Sí. Wanda bisa bo, un poderoso sirve, pero no todopoderoso. Pero que siempre todopoderoso ahora está Dios. Pero ahora que te dice ahora, Tata eterno, nada que decir. No, no, eh? Ta tur kompartí igual. Tata eterno. Hopi bon. So, ora Hesus a risibí yabi riba su skouder, e yabi ta pa hasié kapas pa tuma e reinado òf e gobernashon riba su skouder. E ta, e ta sigui, ta p'esei te koe ta vervelend ora e hendenan ta lesa un tekst, nan ta bin kansado ku un tekst. Mi ke men tin yen otro tekstnan, pero O otro pero no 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 ta celebra cumpleaños. Dikon? Pasobra Hesus nunca a celebra cumpleaños. Ta p'esei nan no ta celebra cumpleaños, ta digo yo. Mi di amo pero Hesus a celebra sabato. Awor si esei sin debate. Nan no ta celebra cumpleaños pasobra Hesus no a celebra. Pero el a celebra sábado. Pero por nada que acepta el sábado. Es de la hopi extraño. Versículo 7 también dice, di Isaías 9, lo no tin fin na e aumento di su gobernación di paz riba e trono di David y riba su reino, pa establece su reino, mantene cu juicio y justicia. Dios su Reino ta basá riba huisio i hustisia. For di e tempu ei pa semper e selo di Señor di ehérsitonan a hasi esaki. Pa semper. Pero e yabi ta riba skouder di e Mesias, Hesus. Ta tuma e yabi riba su skouder, e ta abri porta, e ta stablesé su gobernashon ku huisio i hustisia. Esei profesia ta bisa nos bon kla. Ok? Isaías 11 versíkulo 4. Asina bo tin ku studia. Un tiki aki, un tiki aya, un tiki aki, un tiki aya. Ma ku hustisia e lo husga e pobernan. I disidí ku onestidat pa e afligínan di e tera. I e lo suta tera ku e bara di su boka, i ku e rosea di su lepnan e lo mata e malbadonan. Pero esakinan no ta así. Nan, nan no ke ta malbado. Tur hende ke ta bon kristian. Ta p'esei ora nan muri nan ta bai shelu. P'esei nan ta kere. Ma acorda Don Martina tempo e tabata minister president. Bo ta conoce Don Martina ainda? Antes e ta bisa na, na television. El a bisa no, el a bisa tiene ki. Nan ta bisa ora bo muri bo ta bai shelu. Di corda bon bo tin ku muri prome. Pero nunca va olvidar con él. Ya, ok, ta bon, bo ta bai shelu, ta bon, pero corda bon bo tin ku muri prome. No hende ke muri. Hustisia lo ta faha rond di su hep, i fieldat faha rond di su sintura. Dios ta, Hesus ta wòrdu pintá, no, kompletamente pa niun hende por tin duda den e kapasidat di Hesus pa salba, pa tuma e mundu aki over. E siman aki, World Economic Forum a bisa. Ta tempu pa e gobiernonan di mundu prohibí Bijbel. Esei ke men nos ta hopi den. Klaus Schwab. Tempu pa e gobiernonan tuma e desishon prohibí Bijbel i pa tur e bai lesa e Bijbel ku nan ta bai traha. Anto e Bijbel ei nan ta bai haña riba e artificial intelligence. Ta mira ku Satanas ta tuma over. Satanas ta tuma over kaba. I ora nos lesa Amos kapítulo 8, ku ta bisa e tempu ta biniendo ku hende lo kana zuid bai nort, oost bai west pa buska e palabra di Dios, pero e no ta ei mas. Ta biniendo. E Vaticano a bisa ku e ta bai kambia e Bijbel. Nan ta kambia kaba. El a el a bisa ku e basta dia kaba. Sí, sí. Ke men si Klaus Schwab ta papia e mesun kos ku e ta papia, ke men ta pe e ta traha. Pero nan tur ta den mesun Korekto, organisashon. Pasobra el a kambia e dies mandamentunan. Pero nan tin e ku e traha kaba. Pero no warda nan ta warda momento pa e tur gobiernonan di mundu Pa herman, ku pronto nos no lo tin Bijbel mas ni riba internet ni riba niun kaminda. Ta p'esei mi rumannan, m'a traha mi mes Bijbel papiamentu riba mi computer. Mi no ta mará ni na internet. Mi tin esun di Holland, holandes mi ta bezig ku e vertaling, por e vertaling. Mi m'a kaba ku Testament Nobo, mi ta bezig ku Testament Bieu. Tin e gewoon riba schijf. Tin gewoon riba schijf. Rumannan, pasobra e tempu ta bin ku no no tin e mas ni riba internet, ni niun kaminda. Sí, pero papa trae caba. Papa trae caba pasobra ta djadumingu ta e sabat, segun nan. So, rumannan, nos tin ku sigui e efentonan ku ta tuma lugar. Pa bisa nos kuantu tin. I den kon aki nos mester spera iglesia, pero ah, nan ta bai misa sinta. Pero nan ta wak iglesia. Nan ta wak iglesia. Ok. Test final e sábado i djadumingu. Test final e sábado i djadumingu. Sábado i djadumingu. Sí, sí, sí. E dos, e dos dianan ta bai keda. Pero esei tambe ta traha den voordeel di Dios, pasobra hopi hende hola habi. Hopi hende ku mi tende e mensahe añasnan ta bai kòrda, ei, e atventistanan tabata splika e kos aki. Hopi di nan ta bai skol. E úniko manera ku Dios por saka nan for Babilon. Úniko manera. Dios ta bai saka nan. Pero lastimamente hopi di nos tambe ta bai otro banda. Pero resa pa abon bai. Ok. Awor, foi di yabi ta bira. Den misericordia e trono lo keda stablesí, i den fieldat e lo sinta riba dje den e tent di David. Ademas, e lo buska huisio i e lo ta purá pa hasi hustisia. Tur kos ku Hesus ta ta hasi i ta bai hasi, mi rumannan, a wòrdu revelá na nos. Pero, kiko nos ta bisa hende? Rumannan, no preokupá bo, Hesus a muri pa nos. El a muri pa nos, ta riba dje nos tin ku fia. El a muri na krus karga tur nos pikánan. I hopi di nos ta keda pega den e krus. Lubidá ku hopi mas trabou despues di krus. Hopi mas trabou despues di krus, Satanas ta, No, no wòrdu no. Hesus a muri pa salba bo. Einan bo tin ku fia. Djis pa kita bo wowo for di e kosnan spiritual. E kosnan ki mi ruman, mi ta bisa bo bon kla, si bo no ta desaroyá di bira un hende spiritual, bo no por hasi e tipo di estudionan ki bo ta hasi. E ta eksigi hopi estudio i dedikashon na tempu. Anto ora bo tin e, bo tin ku hinka den e programa. Den e programa asina ku bosnan tambe por lesa, bosnan por skibi. E no ta bin zomaar. Ta añasnan trabou. Eigenlijk, m'a lubida ku ta awe mi mester a bin studia aki. M'a kere ta otro siman. E hermano ta bel mi, awe tardi. Mi di, oh, ta awe tardi. Bon, mi ta bel bo. Bo mester tin bo kosnan kla kaba. Ok. Laga nos bai bai wak e porta nan. Yabi nos a siña loke ta Hesus tin e yabi, kiko e ta bai hasi ku e yabi, kon e ta bai establesé su reino, esei ta bon kla. Nos ta bai wak e promé porta. Revelashon kuater vèrsikulo unu i dos. Laga nos wak. Despues di e kosnan aki, Juan ta bisa, Mi a mira, i ata un porta habrí den shelu. Porta ta habrí kaba. Esei ke men un hende a habri e porta. I e promé bos ku mi a tende manera sonido di trompèt ku ta papia ku mi a bisa, Matadi, laga nos folg esaki bon. El a tende un stèm ta bis'é, Bin aki riba, i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e kosnan aki. E angel ta bisa Juan, Bin aki riba. Sama aki bou, Dios no por papia ku nos manera nos nos mente mester ta ariba. P'esei ta bisa Juan, Bin aki riba. Pero esei no ta sufisiente. Di bia ki riba pa mi mustra bo loke ta bai tuma luga. E kosnan. Mesora mi tabata den kiko? Spiritu ta numero dos. Spiritu Santu. Pasobra sin dje nos no por komprende loke Dios ta revelá na nos. Bo ta komprende dikon tin hopi hende no gusta spiritu di profesia? Si bo no tin e Spiritu di Dios, Spiritu di Dios ta hopi difícil pa bo comprende. Pero e ta simpel, pasobra Bijbel ku Spiritu di profesia ta bai huntu. Pero profesia, Spiritu di profesia ta klarifiká sierto kosnan mas simpel pa nos. Dios den su misericordia a mand'El pa yuda nos, pasobra nos den último generashon, nos mente ta hopi swak. Nos mente ta swak, ta p'esei Dios a duna nos e Spiritu di Dios. Meskos ku Dios a duna e e santuario riba tera. El a traha e santuario pa nos por komprende kiko ta bai pasa. Den shelu. Awor nos ta biba. Asina ku nos tin e spiritu di profesia. So mesun ora mi tabata den spiritu ata tabata tin un trono para den shelu i un sinta riba e trono. Kual ta mira pa un porta abrí, ta mira un trono, ta mira un sinta riba e trono. Anto ken bo ta kere ta sinta riba e trono? Satanas? Den shelu? Hermano su mente bai un rato. Ok. Ta Dios ta sinta riba e trono. So akinan Juan ta mira den e sala di trono den shelu. Anto bo ta puntra bo mes, pero unda e sala di trono ta? Santísimo. E sala di trono di e universo. Juan ta mire, pero unda e ta e momento ku Juan ta mire? Nos ta, nos ta bai wak stap pa stap, hermano. Rond di e trono, kiko ta mira mas? 24 trono. Riba e 24 trono ta sinta 24 ansiano. Ante ta mira mas, versículo 6. I dilanti di e trono, loke tabata parse un laman di glas, manera kristal, meimei i tur rond di e trono tabata tin kuater kriatura bibu. Ta spannend, no? Tata riba e trono, 24 ansiano riba 24 trono, plus kuater kriatura bibu. Pero loke a kapta mi mi atenshon, meimei i tur rònt di e trono, meimei e tata ta sinta riba e trono, anto e kuater kriatura ta meimei i tur rònt di e trono. Hermano, Dios ke mustra nos manera simpel pa sa ku nada no ta skapa su wowo. Niun pika no ta skapa su wowo, asta loke bo a pensa, asta loke bo a planea den bo kurason. Tur ta habrí, pasobra Dios ta poderoso, anto tin kuater kriaturanan ku Ezekiel ta bisa nos, nan kurpa ta yen di wowo dilanti i patras, nan ta yen wowo den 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 Ezekiel. So Dios ta mustra nos di un manera simpel kon shelu ta funshoná. Pa nos komprendé, mi rumannan, hasi koe serio ku Dios pasobra no por skonde nada fe. Nada nos no por skonde fe. Anto na fin, versíkulo 11, nan ta kanta, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria, oner i poder, pasobra abo a krea tur kos i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí. Nan ta adorá e Tata. Pero bo sa, Satanas tin un manera, no? Tur kos di shelu ta trese aki bou. Pasobra e ke bira manera Dios. I e mesun kos ki di e kuater ansianonan i e kuater tambe tin den Vatikano. Mi ta laga bo bira. Tur loke Dios hasi den cielo, Satanas tambe ta hasi. Den Vaticano, si. Nan ta imita loke tin den cielo. Wak, wak, wak. Esaki ta den Vaticano. Bo ta mira e Papa, bo ta mira un kardinal sinta aki, bo ta mira un otro tras di homber aki, bo tin esaki, bo tin esaki. Ta kuater nan ta. I akinan bo ta mira tur e kardinalnan, ta 24 kardinal ta sinta. 24 kardinal ta sinta aki. I Papa ta Dios riba tera, tanto manera Dios ta tin e kuater kriaturanan, Paus tambe tin su kuater kriaturanan. Tin un faena si. Tin otro kaminda. Amen. Eh, sa si parti mira, brother. Tanta casa na curva, brother. Casa na curva. Aki na papa ta asina. Anto bo tin unu, dos, bo tin un aki nan. Ta mira su kabes ta tres, anto esun aki ta kuater. Semper nan ta para huntu ku e papa. Dos aki, dos aya. Meskos ku Dios den shelu ki kuater kriaturanan den Revelashon. Anto akinan bo ta mira e kardinalnan, ta 24 kardinal ta sinta aki. Ba lese, pero wak patras, bo ta mira algu di Dios akinan? Te kos ki ta den Vatikano, bo no ta mira nan den Iglesia Katoliko. Bo ta mira Hesus na krus, bo ta mira yen kos, pero e, e, den e, e, otro dia lo mi mustra bo ku Vatikano tin e forma di e kabes di un kolebra. Oh, portret. Hermana, internet? Hopi relevante, eh? Anto tòg ta hopi hende no tin e. Ora bo ta bese e ta manera ku Dios mes ta hiba bo tin biaha sierto kaminda bo ta bin topa ku e kosnan. Pasobra e kosnan aki eindelijk no tin mag di bin afó. No tin mag di bin afó. Pero tòg tin hende ku ta bai anto saka potrèt manda nèt. Sí. Pasobra nan nan sa ku ta diabel nan ta adorá. Nan sa masha bon, pero pafó nan ta hasi manera nan ta Dios nan ta adorá. Ni Dios nan ta adorá, ta Maria. Pero tur loke nan tin aki den Vatikano no tin nada di Maria, nada di San Pablo, nada di tur e santunan, te kon aki tin tin den Vatikano. Mi, mi tin gente ku otro, otro bia no estaba en Pasá no, pasá mi ke ora mi trese mi mensahe i mi bisa kos, mi mester sa ki mi ta bisa. I mi mi ta purba semper pa wak si mi por haña informashon pa kosnan ta kla. Mi no bisa mi, m'a mira. Esaki ta m'a pinte. Mi no por pinta dje bunita ei. Ok. So Hesus, nos a misa kaba ku nos ta mira e Tata, 24 ansiano, kuater kriatura. Ok? Kiko Hesus a bisa di su mes? Hesus a bisa den Revelashon 3, 21, Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Nos a komprendé e teksto aki bon? Nos a komprendé kiko ta para skibí akinan? Esun ku vense. Normal laga nos sinta trankilo ta skucha mission story ku kiko ku plano ku tur siman bai bin bai bin. Nos lo vense si, p'esei nos ta kere. Esun ku vense lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos meskos ku ami tambe a vense i sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Nos manera Hesus a vense, nos tin ku vense. Ta pensei no laga kosnan den misa spanta bo. No laga koe mundu spanta bo. Hòmber, aki ta bai pasa pasobra ta prohibí Bijbel kiko kiko. No sa kaba e ta bin unda bo ta hui bai. Unda no por hui bai. No tin un kaminda pa bo bai. Nos ta meimei ku ta bai sosodé. Pero nos wowo no ta riba loke ta sosodé, nos wowo ta riba loke Hesus ta bai hasi pa su pueblo. Loke Hesus ta bai hasi pa nos. Ta p'esei nos tin ku studia pa nos sa. Awor, unda Revelashon kuater ta tuma lugá? Unda ta tin e trono ku e Tata, ku e kuater ansianonan, ku e kuater bestianan, e kuater sernan? Unda e kos ei a tuma lugá? Tempu nan ta bisa bo tok, no, no kibra bo kabes ku santuario. No kibra bo kabes ku santuario. Wak riba Hesus, el a muri pa nos. Oke, laga nos wak. Revelashon kuater, sinku. I for di e trono tabata sali rayonan di lamper, sonidonan i tironan duru di strena, i tabata tin shete lampi di kandela sendí dilanti e trono, kualnan ta e shete spiritunan di Dios. Unda e lampinan tabata para den e santuario terenal? Unda nos ta mira e shete kandela den e santuario? E lugar, hopi bon. Mas duna bo las nos poco poco kere ta. Sí. Nos ta kòrda e santuario? Akinan ta e parti pafó. Akinan no ta santuario. E santuario ta e pida aki. Aki ta ta mundu. Aki ta aki e pekadornan ta bin ku nan bestianan pa bin pidi pordon, bin ku nan lamchi pa sakrifiká, pa tur e piká di nan bai riba e lamchi. I akinan sierto parti di e lamchi òf bestia ta wòrdu kimá. Esaki ta e altar di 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 kimamentu. Aki bo tin e kopera wasvat, un koi labamano, un labamano ku awa, unda e pristernan tabata laba nan man. Anto nan ta pasa bai aden ku kiko? Ku e sanger di e lamchi. Nos ta por, of nos tin ku hasi un estudio speshal riba e tópiko aki di santuario. Pasobra ta riba santuario Adventista a lanta. E Adventismo su base ta e santuario. Bo ta mira dikon Satanas ta bisa nos lidernan no preokupá bo ku santuario? Pasobra Satanas sa. Satanas sa eksaktamente. E ta hala nos atenshon. Pero mi rumannan, sin santuario nos ta bai pèrdí. Si nos no komprendé. So akinan ta simbolisá mundu. Aki ta e santuario, e lugá santu, e lugá santísimo. E saserdote ta drenta ku e sanger bai den e santuario. Anto akinan bo ta mira e shete kandela. E shete kandela Juan a mira. Dikon nos por bisa? Pasobra Dios a bisa Moises traha un santuario na e ehèmpel di esun ku mi ta mustra bo den shelu. Bo tin ku trae eksaktamente manera m'a mustra bo di e sanktuario den shelu. So e sanktuario riba tera ta eksaktamente un kopí di esun di shelu. So, dor di esei nos sabi ku ta den e lugá santu den shelu Juan a mira e shete kandela. So e santuario ta nada mas ku e plan di salbashon kompletamente. For di mundu bai shelu, kiko Hesus ta hasiendo awor aki den shelu pa nos, pa por fin nos wòrdu salbá den su reino. T'esei ta tuma lugá den shelu, ta p'esei Dios a hasi riba tera komo un ehèmpel pa nos por komprendé Kiko ta pasa eksaktamente den shelu? Dus nos no ta mira kiko ta pasa den shelu, pero nos sa si. Si bo mente no ta einan, unda bo mente ta? Go. Bo ta wak Jesus den cruz ketu bai. Nos ta wak Jesus ketu bai na cruz. Ta importante, pero su trabou no stop na e cruz. So loke Juan a mira ta e parti santu. Anto akinan e sacerdote ta bin ku e e sanger di e lamchi of e bestia ku nan a mata i huntu ku e wierook den den Exodo 30 bo por lesa kon Moses mester a traha e e wierook. Esensia. Esensia. Ta un kos spesial ku hole dushi. Pasobra ta e oracion di e pecadornan ta bai na cielo. Pero e sacerdote tin cu sirbié, manera Jesus tin cu sirbié. Fia di Jesus e tin cu bai. Esencia cu ta bai awor aki ta esencia di Jesus. Nos ta bin cu nos picanan, nos ta pidi pordon, nos ta reza, Pero kiko Bijbel ta bisa nos? Nos corazon no ta suficiente pa bai dilanti Dios. Spiritu Santo ta form'é. Pa e bira kla ku esencia di Jesus, bai serka e Tata, i Tata ta acepta i pordona. Asina e kos ta traha. Hola. Ku esensia ei tabata yena e lugar ku e saserdote no ta mira kiko tin dilanti. Ta pa medio di fe Ora, e ora, sa. ora, ora e bai den e, e Santísimo. Sí. Um, pero Akinan voorlopig e ta sí, den e lugar santo i e, e huma ta pasa over di e, e cortina bai ariba. como un, Bijbel ta bisa, un holo dushi pa Sí, Señor. pero e punto ku mi ker a yega na dje ta esaki, ku e huma blanku ei ta representa e hustisia di Cristo. Di Cristo, Te sigur. ber ku nos korashonnan riba su mes, hermano White ta bisa, e ta pasa dor di un kanal pekaminoso, dor ku nos ta pekaminoso Sí, ainda. sí. Pero Hesus ta drech'é pa medio di su Su sakrifisio, hustisia, su. anto e ta simbolisá e hustisia di Cristo. Exactamente. Sina kos ta traha. Amen. El a bini den presencia di Señor. Ta p'esei e trabou aki tabata ègt responsabel. Pasobra un fout, e sacerdote no ta sali bibu. Kos mester bai zuiver, zuiver. Entrao nos ta nos ta tuma e pa e pa trabou di lider. Ami ta lider, mi ta lider dus no, e responsabilidat di ta un lider t'esei nos ta falta awendia. E ke nos ta falta awendia. E bieunan tabata sa pero e ansianonan di awendia ta djis pa nan ta ansiano. Anto nan ta sinti nan mes bo tin ku puntra nan. Nan tin ku disidí pa bo. Ok, so loke Juan a mira ta den e lugar santu den shelu, el a mira e shete kandela. I mira, i mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu, i e ansianonan, mi a mira un lamchi pará manera matá. So, el a mira e vision, diripiente e ta mira un lamchi pará manera matá. Unda e lamchi a sali diripiente? Unda e lamchi a sali diripiente? Hermano, ta loke nos a lesa den Bijbel, pero nos no sa. Ora Hesus a lanta for e morto, Maria kier a mishi kuné. Kiko el a bisa Maria? No mishi ku mi. Dikon? Mi tin ku bai serka mi Tata. Hesus a bai shel bi bek. Einan, akinan bo ta mira, diripiente un lamchi pará manera matá, pasobra ya Hesus ta matá kaba. Pero ta bisa, ta bisa, ta bisa un lamchi manera matá. Esei ke men tur e e kornan den su man, ta ta mira ainda e e unda nan hinke den su si, ta bisa un lamchi manera matá. Kende tabata tin shete kachu, shete wowo. Kualnan ta e shete spiritu di Dios manera den henter mundu. Shete spiritu, Dios tin shete spiritu of Dios tin un spiritu? Un spiritu. Dikon ta bisa shete spiritu? Kuantu iglesia ta tin? Ante spiritu di Dios den kada iglesia ta mesun spiritu si, pero el a obra den tur e shete iglesianan. Brother, um, por mi no a escucha bon. Brother, a explica aquí que candela ta representa. E kandela ta representá e shete iglesia. Ok. P'esei e Bijbel ta bisa nos ku Juan a mira Hesus meimei di e kandela. Sí, dor ku mi no a skucha brother. Sí, meimei di e kandela. Esei ke men ta Dios ta guia su iglesia for su promé tene su di shete. En ta hende ta guia i sa bo pa hasi bo tin ku hasi. Pero ta Hesus ta manda riba iglesia. E tabata meimei, e tabata kana meimei di e shete kandela. E shete kandela. Sí, e ta den den un di e otro kapítulo. Pero ta Hesus meimei di e shete iglesianan. Ok? I ora ku el a tuma e buki, pasobra Juan Den e vishon bo tin ku lesa Revelashon sinku kompleto pa bo sa kiko pasa. Juan a mira e buki den man di Tata. Anto un bos a bisa, Ken por habri e buki? Anto kiko ta bisa? Niun hende no por habri. I Juan di, Ma yora. Anto un di e kuater ansianonan a bisa mi, No yora. E rei, e leon di David, lo habri e buki, esei ta Hesus. Anto Hesus a bin, bo ta kòrda bon e lamchi? Den versíkulo ocho, I ora el a tuma e buki, e kuater kriaturanan bibu i e kuater ansianonan a tira nan kurpa abou dilanti di e lamchi, i kada un tabata tin un arpa, i dilanti di e lamchi i kada un tabata tin un arpa di oro yen di sensia, kualnan ta e orashon di e santunan. E orashon di e santunan. No, no, ay, nos ta bai patras. Sí, e orashon di e santunan. Caramba, esaki ta esun di di un di aki bou. Pero Hesus ta den shelu. Anto einan e Juan tabata mira presencia e oracion di e santunan. Exactamente manera ta pasa den e santuario riba tera, ta pasando den e santuario den cielo. Ta p'esei ta bon pa bo tin un estudio special di e santuario. Ya? I nan tabata adora e lamchi. Okay? That the prayers of the saints are contained in golden receptacle, den, den vasnan di oro, por indiká e the preciousness with whom heaven regards them. Dat ku shelu ta apresiá. Kon nos ta apresiá den shelu? Rumannan, bo sa nos hende no nos no sa kon mu shelu ta apresiá nos. Bo sa kuantu tristesa ta tin ora Hesus a wòrdu matá riba krus den shelu? Anto ora Hesus a lanta for e morto, bin, nan bin risibí, nan kanta, Habri portanan, o cielu, risibí Hesus. Bo por mene pa, pa, pa mira ku el a kaba su trabou pa salba e humanidat. Amen. Cielu ta apresiá nos mas ku nos ta apresiá nos mes. Amen. Hesus, Hesus ta ta warda e dia pa bin buska nos. Pero nos ta warda asina ansioso manera e ta warda. Osea no, si bo no ta den un kos no, bo no ta den dje at all. Si, si bo ta mitad mitad den un kos, un dia si, un dia no, ta un, un kos di tur dia. Foi ora bo lanta mainta. Foi ora bo lanta mainta. Mi ta kue mi telefon, kuminsá lesa mi promé devoshonal. Kuminsá ku Dios. Kuminsá asina e pensamentu tin algu. Ora mi ta kome merdia mi ta lesa esun di dos. Anochi mi ta lesa esun di tres. Plus mi ta bezig ku e studionan. Plus mi ta hinka e Bijbelnan riba riba mi computer. Don ora bo ta bezig e ta yuda bo pa bo mente wòrdu okupá ku kosnan di shelu pasobra e kurpa ki ta buska e ta buska plaser. I si bo no disipliná bo mes pa bo ta den e kosnan bo no ta logra, bo no ta logra. I mas bo ta ta pensá bo tin ku lucha anto mas bo ta lucha mas forsa bo ta haña. Amen. Mas forsa bo ta haña, mas kurashi bo ta haña. I abo ku bo Dios, klaru. Mi ta den kas, mi rumannan, pero mi kasá tin su libertat. Mi no ta maha nunka, nunka e e religion di mi kasá. Ni ora yunan tabata chikí, esei sí, bo ta wak nan, pa nan hasi nan lès, pa nan studia huntu. Pero ora nan bira grandi, na Holanda tin otro, tin otro tin ku bai skol dies or, otro tin ku kuminsá ocho or. Ami ta sali for mitad di seis. Nos ta siña nos muchanan ora bo lanta, tene bo devoshonal bo mes. No wak riba mama tata pa yama tur hende pasobra ami ta bai mas tempran, e otro ta bai dies or, so mi no ta bai lanta tur hende pa motibu ami ta bai mitad di seis, mi tin ku lanta tur e muchanan e for soña mitad di seis. Anto mi konosé den un famia asina ku nan tabata hasi. Lanta e muchanan foi sinku, mitad di sinku pa nan bin resa, e muchanan ta sali nan ta lanta nan foi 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 kama nan ta bin. Si ta drumi, nan tene nada. Ora mi tabata tene kos ku mi yuna djadumingu mainta ta kasi ocho ora. Laga tur hende lanta, baña, kome, e ora nos ta bai hasi nos devoshonal. Tur hende mester ta bei. Tur hende mester ta bei. Asina bo tin ku yuda bo yunan. No primiti bo yunan di un kos ku abo ta hasi pero e muchanan no ta dele wei. Ma kuando mi tata tambe ta tin e koi. Anto un pastor a bin tur tur prome sabat di luna tabata ayuno. Amo mi ta tin masha rabia ku esaki tabata. Anto mi tata no ta kere wèl ku nos ta mucha. Kuminda no ta kome, no ta kushiná. Nos ta, nos ta yuna. Pero rumannan, mi ta bisa bon kla. Mi tata ta tin un panaderia. Ta traha buskuchi, buskuchi ta keda riba e forno. E forno ta keda kayente hopi tempu, so e buskuchinan ta keda fres. Foi djabièrnè tardi yama mi pa un par di buskuchi bai skonde tras di pared. Esei ta ora nos no ta pensa ku e ta un un mucha, bo tin no bo no por kompará e mucha ku hende grandi. Anto ora nos bin misa, nos ta bebe awa, m'a warda un koi chikitu ku suku bruin tambe. Komo wara mi ta mi ta kue mi kue awa manera ta awa mi ta bai bebe, ta bai tira e suku den awa drai ku biskuchi. Ya. M'a siña for di tur e kosnan aki ku ora mi a bira grandi mi di mi no ke hasi mesun kos ku mi yora. Nunka mi ta forsa nan ku nada, tur hende mester hasi loke su kurason ta bisa. Hopi aña, mi ku ta aña shete seis, m'a stòp di kome karni pa motibu ku kada bes ta tin karni malu sali for Colombia. Tabata si, baka si, nan tabata sera abatuar. Dos, tres bia nan sera abatuar, anto maña, maña. Wal di di kome karni, m'a bisa mi kasá mi mi no ke kome karni mas. Pero mi kasá si tabata kome karni. Mi no ta así, mi no ta kome mas, pero mi kasá. Pero e tabata as e tabata vervelend p'e p'e kushiná dos pa e. Un sin karni, un otro ku karni. So e tambe kuminsá kome ménos. Despues e di no, mi ta stòp karni, no ta kome. Pero nunka fòrsa bo kasá òf bo yunan di hasi kos na manera abo ta hasié. Guia nan, mustra nan, adaptá bo mes pa nan nan sinti nan mes konfortabel. I bo ta bisa nan ora bo lanta, resa bo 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 devoshonal, resa, bai skol. Asina ku mas siña nan pa sèlfstandig nan tene nan devoshonal ku Dios. Mas tempran bo siña nan, mas mihó. I djadumingu di sabat mainta nos tabata huntu. So asina bo tin ku bo tin ku buska un manera pa pasobra hopi hóbennan di mi tempu a bai for iglesia pa motibu ku mama ku tata. Nan tabata masha streng ku e muchanan, e muchanan ta fèrfela ta anto nan ta pone mi ta grandi no, mi ta bai misa mas no. Mi bia grandi no. Nan tabatin rabia di misa. Misa no tabata un koi dushi pa nan. E no tabata un koi dushi. Forsa. Si bo ta stima mi. Guarda mi mandamentunan. Mi amor mester. Sabat mi sa ku tur sabat mi mama tabata traha un koi dushi pa sabat. Semper ta un koi dushi pa sabat. Ora nos sali misa, nos ta kome, anto ta parti kosnan. Esei tabata leuk. I mi a hasi ku mi yunan tambe. So, laga nos siña pa e kosnan aki, ok? So, e orashon ta bai. E kachunan ta simbolisá fortalesa i gloria, i e shete wowonan ta simbolisá sabiduria perfekto, inteligensia perfekto. E shete wowonan di Dios. Awor nos ta bai Revelashon ocho, tres i kuater. I un otro angel a bin para na e altar ku un wea pa sensia di oro den su man. Hopi sensia a wòrdu duná na dje pa e ofresé esaki huntu ku e orashonnan di tur e santunan riba e altar di oro. Unda e altar di oro tabata para? Den e lugá santu òf den e lugá santísimo? E altar di oro, unda esensianan tabata bai den lugar santu. Nos a kaba mira, bo ta mira esun e altar di kimamentu pafó, ante esun altar, si, unda e esensia ta bai den e lugar santu. So bo ta mira tur e kosnan ki ta sosodé den e lugá santu di shelu, meskos ku e tabata riba tera. Rumannan, bisa mi kon e kos aki no ta importante pa bo sa. Kei. Ya, bo tin ku pidi Dios. Ta un bon pregunta. Pero mi sa tur a bini dor di Bijbel ta bisa nos promé ku kuminsamentu Dios su plan tabata kla kaba. Dios su plan tabata kla kaba. Si kualke kos sosodé, e ta ei. Dios no ta un Dios ku ta hasi un kos awe pa mañana, oh, malidam. Nada di sorpresa. Ok? So nos ta mira tur e kosnan ki ta tuma lugar den e lugar santu. Laga, laga, laga nos sigui bai. Uh, e, e huma di esensia huntu ku e orashonnan di e santunan a subi bai dilanti Dios for di e angel su man. So nos a kaba mira tambe. Ja, tur ta for di e lugar santu. Nos ta bai e di dos porta. E promé porta ta bai na e lugá santu. Revelashon 11 versíkulo 19, I e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu habrí. Anto kiko Juan a mira? E arka di aliansa. Anto unda e arka tabata ta? Den lugá santísimo. Ya akinan nos ta den lugá santísimo. So, bo ta mira ku e ta bon pa nos tin e konekshon. Nos tin esun di tera, anto nos no studia, nos no tin e konekshon ku esun di shelu. I nos no ta mira e importansia pa nos mes salbashon. Nos no ta interesá. Nan mira arka di aliansa. Den e lugá santísimo. Ok, so e arka tabata den e lugá santísimo. Tempu di fin, fin di tempu. Fin di tempu. Fin di tempu, e porta di e parti santísimo a habri, anto a mira e arka di aliansa. Kemen di pasobra den e parti di santísimo a flor di shelu. Ki ora e porta bai na e santísimo a habri, segun profesia? E 2300 añanan ku a kaba na 1844 ta nèt un par di aña despues ku e Papa a wòrdu ku e preso. Pasobra 1260 aña e Papa a dominá. Hendenan no por a resa na Dios, mester resa tin ku bai serka Pader pa pa resa. Yen kon mester hasi. Ante Hesus, Dios a bisa despues di 2300 aña e santuario ta bai wòrdu purifiká. El a kai nèt den 1844 ku e pueblo adventista a lanta. Kon nos por lanta pa motibu di e mensahe ki antes ta bisa ku? Ya, pero ora bo no ta spiritual, bo no ta mira. Bo mester ta spiritualmente pa bo mira e importancia. So, Bijbel, Bijbel ta duna nos un kos, o un tiki, un tiki, como dice, no completamente cla, pero toch nos por mira cierto cosnan. Y lo que nos no por comprende, nos ta bay lesa den spiritu di profecia. So nos ta mira Jesus den e lugar santísimo, e lugar santo, bin como e lamchi. Awor nos ta bay mira Jesus den e lugar santísimo. Zema bisa kaba despues di e 1200 añanan, na ku e papa presu de 798, anto despues di 46 aña e 2300 añanan a kumpli, tambe mester ta un studio ku nos mester tene aki. Pa mi por splike bon pa rumannan por por komprendé. Ok? Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní. Awor nos ta bai den Daniel 7, versíkulo 9 i 10. Daniel ku Revelashon ta bai huntu, eh? Amen. Diablo ke bo no mira den Revelashon, bo ta mira den Daniel. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i ansiano di dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu i kabei riba su kabes manera lana puru. Su trono tabata tur na flam di kandela, su wielnan tabata un kandela ku ta kima. Kino, kino, kiko nos ta komprendé aki no? E trono di Dios tabata riba wiel. Su trono tabata riba wiel. Ora nos ta bai lesa den spiritu di profesia kon e Tata a move for di e luga santu bai den e luga santísimo. E wielnan tabata kandela ku ta kima. Esei nos ta bia oro. Nos ta bia oro. Un rio di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti, miles i miles tabata sirbié, 10,000 dia bia 10,000 tabata para su dilanti. E korte a sinta i e bukinan a wòrdu habrí. E bukinan a wòrdu habrí. Nos ta lesa Hesus ei. Nos ta mira den e lugá santu, Hesus a bin manera e lamchi, manera matá. Pero akinan Hesus no bin ainda. Nos ta mira e Tata, 1010,000 tabata sirbié, korte a sinta i e bukinan a wòrdu habrí. Pero un a falta. Versíkulo 13 di Revelashon. Mi a sigui wak den e vishon di anochi i mira ku nubianan di shelu tabata bin unu manera un yu di hende. I el a bin serka ken? E ansiano di dianan a wòrdu presentá su dilanti, i na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reina pa tur pueblo i nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. So, di ripiente Hesus a bini for di mundu resurekshon. Mira ku e Yu di hende bini riba nubianan di shelu, manera un yu di hende. So, Hesus a bin den e lugá santu komo lamchi, den e lugá santísimo el a bin komo yu di hende. I di kiko esei ta bisa nos yu di hende? Representante di ami i abo, nos abogado. Ora e suma saserdote tabata bai den e lugá santísimo riba tera, e suma saserdote ta bai den nòmber di e pueblo, e ta bai ku e piká di tur e pueblo. E tabata representá e pueblo. Hesus ta den shelu ta representando humani, humanidat. Ta p'esei ta wòrdu yama Yu di hende. E ta pa nos e ta einan. Awor ta bisa, no, no kibra bo kabes. Anto Hesus tapa bo einan, anto bo ta interesá. Di ke bo tin un problema. Hopi serio nan. Joshua dame. Mas asina na kaso bia nos ta tene un un tempo na bam! Te na kaso nos ta tende e slag. Horrible. Ok, aki nan nos ta mira Jesus como Yu di hende den e lugar santísimo. Ok? Revelacion 11, 19, I e tempel di Dios cu ta den cielo a wordo habrí, i e arca di su alianza a parece den su tempel. I tabatin rayonan di lamper i sonidonan i tironan duru di strela, un temblor, un gran tempestad di hagel. Rumannan, pronto e arca di Dios ta bai pasa den cielo. E arca huntu ku e tabla di e Dies Mandamentu. Ta bai pasa den cielo. Esei ta mihó adventista nos tur. Tur hende lo mira. Nan ninga e sabat, ninga e sabat Dios ta bai bute riba nubianan. Pa tur hende por mira. Pasobra einan e malbadonan ta bai kuminsá mira, hey, nos ta den problema. Pero ya ta lat kaba. Osea te ainda nan ta bisa e arka no ta eksistí pasobra un koi oro no ta putri. I nunka nan lesa den historia ku un hende a haña e arka. Osea arka ta tur di oro. Pero ki Bijbel ta bisa no? Dios a manda su profeta Jeremias pa bai warda e e arka den un. Serunan, e ta warda. Hermana White ta bisa, promé ku Hesus bini, Dios ta bai laga e arka abierto. Pasobra nan a bisa tur ora, si e arka ta tei, nan mester hañ'é. So e arka ta un koi engaño. Pero spiritu di profesia ta bisa nos ku Dios a ward'é te na fin. Kua arka esei? Ya, e arka ku tabata den Santísimo. E ta warda, e ta warda. Dios ta bai laga pa último, e sali bin afó, sera tur boka. Último, un testimonio pa tur. Un testimonio pa tur. Lei ta santu, hustu i bon. Komo nada? Rumannan, si, si bo no studia, e ta koi ta dushi ora bo por biba, anto bo ta sigur kiko ta pasa den futuro. Ta un bendishon nos tin. E mundu no sa ki pa hasi, tur e plan plan, hende ta bira loko. Kiko ta bai sa? Nos ta perde nos libertat, bo no tin libertat mas, bla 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 bla. Nos ta wak leu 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 leu, nos ta mira tur kos. Awor, Dus e ta bai pasa den shelu. E promé bia Hesus a bin kome lamchi di Dios, awor e ta bin manera yu di hende. One in human form. God choose to present his son on prophetic vision with special emphasis on his human form, uniting divinity with humanity. Uni humanidad ku divinidad. Hermano, ki privilegio nos tin. Never to be broken. Okay. I a wòrdu duná dominio i gloria i e reino pa tur pueblo, nashon i hende i tur idioma posibel. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka, i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Ta e Dios ei nos ta kere. Okay. Daniel 7, 26 ta bisa nos kla, ma e korte a sinta pa husga. I su dominio, e su ta e kachu lo wòrdu kitá, eliminá, destruí. Ki mi ami ta bisa mara hendenan ki nos por sa kiko ta warda nan. Mara nan por sa kiko ta warda nan. Nan ta trece un orguyo, nan ta cambia ley, cambia Bijbel, cambia mandamento di Dios, sin sa cu ta Dios ta bay kita, eliminá, destruí pa semper. Pero awor nos por bisa amen. I e ora ei e soberania, e dominio i e grandesa di tur reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na ken? Pueblo di e santunan dje Altísimo. Bo ke ta ei? Dios ke duna nos tur, nos lo manda. Riba komo rei. Lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di e Altísimo. Su reino lo ta un reino pa eterno i tur dominionan lo sirbié i obedesé. I nos tambe ta keda biba den eternidat kuné. Rumannan, kiko den mundu ki nos ta laga stroba nos pa dediká tempu na e palabra precioso di Dios. Amen. Amen. Nos ta kaba ku Bijbel awor. Nos ta bai di spiritu di profesia. Esei ta bai duna nos e kos mas den plaka aki. Okay? Ta ingles, pero m'a traducié na papiamento. Si bo tin un mira un fout, bisa mi. I mi a mira un trono, riba dje tabata sinta e Tata i e Yu. Hesus a bisa, Mi ta bai sinta ku mi Tata riba su trono, to? Aki na hermana White ta bisa, Mi a mira un trono, riba dje tabata sinta e Tata i e Yu. Mi tabata wak e kara di Hesus i tabata atmirá su kara. E persona di e Tata mi no por a mira pasobra un lus glorioso tabata rondon'é. Kiko Beibel ta bisa nos? Si bo mira Dios, bo ta desparsé. Bo mira Dios, bo ta desparsé. Ta bisa hermano White por a mira su cara. Sí? Ok. Dilanti di e trono, Dilanti di e trono mi a mira ken? E pueblo adventista ken mas? E iglesia ken mas? I e mundu. Tres grupo a bai ta mira. Dilanti e trono di huisio. Pueblo adventista, ta bisa iglesia adventista. E pueblo. Adventista. Amen. Ku mi ta miembro di iglesia adventista no ke men ku mi ta bai pertenese automáticamente na e pueblo adventista. Vamos por esaki bon. Nos ke pertenese na e pueblo adventista. Amen. Pasobra pronto hopi lo bini akseptá Hesus sin tin oportunidat pa batisá. Pasobra iglesia sera. Hermano White ta bisa bon kla, henter e organisashon ki Dios ta bai destruí. E organisashon ki ta desparse kompletamente. Kos ta bon kla. Ok. Un grupo tabata baha dilanti un trono ku gran interes, mientras e otro grupo tabata para einan sin tinu i desinteresá. Iglesia. Iglesia den, den, den dos grupo. E ta bisa bon kla, Un grupo tabata baha dilanti e trono ku gran interes, i otro grupo tabata para einan tambe sin tino desinteresá. Si bo bisa mi kiko bo ta bes ku santuario, bo ta bo ta interesá? Bo ta interesá. Nos no ta paga bin, nos no nos no ta hasi nada pa siña iglesia e kosnan importante. Bo kusumi, bro. Oh, mi a mira dos kompania. Un tabata baha dilanti e trono, baha profundamente interesá. Profundamente interesá. Mientras un otro tabata para desinteresá, descuidá. La iglesia adventista nos ta mira. Dos grupo. Den un iglesia. Ok. Por ta bira interesante. Esnan para dilanti di e trono tabata hasi nan orashon i tabata mira riba Hesus. So nan ta hasi nan orashon, pero tambe nan ta mira riba Hesus. I e tabata wak e Tata. E pueblo ta wak riba Hesus, Hesus ta wak e Tata. E ta parse ku e tabata pleita. Hesus ta einan pa pleita pa nos, intersedé pa nos. Un lus a bini for di e Tata na e Yu, e for di e Yu na e grupo di orador. Un lus a sali for di e Tata bai na e Yu, i for di e Yu Hesus bai na e grupo orador. E ora ei mi a mira un gran lus sali for di e Tata bai na e Yu. I for di e Yu e lus olando riba e hendenan dilanti di e trono. Lus. Orlando riba e hendenan. Pero poko a risibí e gran lus. E gran lus ku Dios a duna Iglesia Adventista ta poko a risibí òf ta risibí te awe. Poko. Hopi a sali for bou di e lus i e lus a alegá i e lus a recha nan i nan a rechasá e lus. Otro tabata sin tinu i no a karishá e lus i e lus a alehá for di nan. Si bo no ta akseptá e lus, e lus ta bai laga bo. Anto ora e lus bai laga bo, unda bo ta? Den skuridat. Algun di nan, algun di nan tabata karishé i a baha rudia huntu ku e grupo orador. So algun di nan tabata karishé e lus i baha rudia huntu ku e grupo di orador. So aki nan bo ta mira un grupo ta bin bei. Un grupo ta join ku e grupo. Ta e grupo ku ta bai sali for di Babilon. Hopi lo sali for di Babilon, join ku e grupo, e pueblo di Dios. E berdadero pueblo di Dios. E remanente. Di e grupo aki, tur a risibí e lus i a regosihá den dje. Brother, mi tin un pregunta. Um, pasobra awor ki nos ta mirando, for di tres aña i mei patras a bini un divishon grandi den iglesia. Anto tin diferente um, ministerionan independiente. Ku ta rumi riba Sabat, hasi tur kos apart for di konferensia. Kon bròder ta mira esaki pensando ku tin un konferensia general? Anto e pueblo ku bròder ta papia di dje aki, kon ruman ta mira e kos ei ku ta pasando awor? Bo ta kòrda Hesus ku e Sanedrin? Sí. E Sanedrin tabata akseptá Hesus? No. Ta ken Hesus a skohe? E disipelnan, e djesdosnan. Mi ke men Dios asina Dios ta traha. Si bo no ke, ta bisa ta piedra mi ta bai buska. Si abo no ke hasiel, mi ta yama piedra pa bin hasiel. Pero dikon mi ta hasi e pregunta, ruman? Pasobra ta pasobra hermano White a bisa tambe, mi ke ta masha eerlijk, ku iglesia, nos mester kere ku iglesia ta dividí den diferente ato. Pasobra Dios no ta asina. Anto ta p'esei mi ta hasi e pregunta. Pasobra bo tin bijvoorbeeld David Gates. Awe mi ta tende homber ta bisa ku nan ta repartí den shen paisnan hasiendo e trabou. Bo tin Henriqueznan tambe ku ta expandé. Bo tin Amazing Works tambe ku ta expandé. Bo tin Restrepo. Bo tin diferente ku nan ta bai ku nan tin ministerionan ku e doktrina aki. Kaminda nos mes a rechasá e doktrina aki. E doktrina ki ta trese, e doktrina ta trese divishon. Ta e doktrina mes ta trese divishon. Hesus a bin, m'a bin, pero mi a bin ku e spada. So e e mensahe ta kousa e divishon. Pasobra Dios tin ku buska e fielnan, i e fielnan ta huntu ku e otronan. I pa nan hasi trabou, nos no por sinta warda di chino, nunka bo no sa hasi trabou. Nan ta mofe dilanti, pero nan no a lanta un iglesia. Duna e mensahe tin bia for di nan mes sèn nan ta skucha, despues nan ta haña yudansa. Amen. Manera brother awe ma wak diferente iglesianan na Merka. Adorando Señor riba su Sabat santu. Mi ta wak un iglesia aki nan Kòrsou adorando e tatanan. Tur tata pará ta resa pa tata. Anto a lubidá mes ku ta Sabat, anto ke dia di tata ta bin di Roma. Amen. Ama añas na mi mi no ta kebra mi mes. E sabat ei mi ta bai misa. E na mi ta. Mi no mi no ta mi mi no ta bai pa adorá tata. A mi mes ta un tata. Na poko dia mi bisa mi ta kon hasi ku dia mama. Mi dia mama sa mi ta 52 aña kasá kaba. Anto ta un dia mi ta warda pa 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 mi mi bo komele. Mi di no ta 50 aña kaba ta mi ta selebrá ku mi kasá. Anto ta bai e mundu ta hasi pantomina, anto nos ta bai tras di e mundu. Mi ke men djadumingu ta dia di tata, laga pa djadumingu. Dikon mester hasi djadumingu i sabat? Anto henter e sabat ta drai rònt di tata. E kreador mes no ta haña niun atenshon. E ta un kos, e ta parse ku ta bo ta bo ta bo ta Tiki kriti, en ta kritika ta asina ta. Señor ta bisa mi dia santu riba mi dia. Nos ta bai dia mama, dia misionero, dia kiko, dia hoben. Tur tur siman tin un dia. Anto ku Dios, ku Dios mes no tin dia mas. So tin dado momento e mensahe mes ta trese divishon. More asa. Di e grupo aki tur a risibí e lus i a regosihá den dje, i nan kara tabata bira bria di su gloria. Mi a mira e Tata a lanta for di su trono, i den un garoshi di flam el a drenta den e Santísimo tras di e velo di a sinta. El a mira kon e Tata move for di e lugá santu, pasobra nos a mira e e trono tabata riba wil, el a move bai den e Santísimo. E ora Hesus a lanta for di su trono, so e Tata a lanta promé, bai. Hesus a lanta for di su trono i kuné mayoria di esnan ku tabata baha dilanti e trono. I mi a mira, ni un tiki lus di Hesus a sali bai na esnan sintidu. Se ta koi bo kupa ta koi Ni un tiki lus di Hesus a sali bai na esun sintidu. Ora Hesus a lanta, i nan a keda den skuridat kompleto. Si bo no ta akseptá e testimonio di Hesus, mi rumannan, ta den skuridat bo ta. Esnan ku a lanta ku Hesus a tene nan wowo firma riba Hesus, el a guia nan un tiki mas aleu. E ora ei el a hisa su man drechi i nos a tende un bos suave bisando, Warda aki. Mi ta bai serka mi Tata den e Santísimo pa risibí e Reino. Tene boso bistí sin mancha. I despues ku tempu kortiku mi ta bolbe bini for di e matrimonio i lo mi tuma boso serka mi. E ora ei un garoshi di nubia ku vilnan komo kandela tur na flam rondoná dor di angelnan a bini unda Hesus tabata. El a drenta den e garoshi awor hiba den e Santísimo. So bo a mira, akinan nos ta un tiki mas amplio. Kon nan a move for di e Santu bai den Santísimo? E Tata a bai promé, Hesus a lanta papia ku su pueblonan, duna nan konsuelo i di bosnan tene bosnan paña limpi, mi ta bin bek. Mi ta bin bes, ta bin buska bosnan. Juan 14, 1 te 3, kiko ta bisa? Juan 14, 1 te 3. Bo corazón no bira intranquilo. Kere den Mi ta bai prepara un lugar pa boso, ora mi bin bek. Aki nan nos tin. So bo a mira, spiritu di di profesia i Beibel ta bai huntu. Pero esaki ta duna nos un tiki mas klarifikashon. E buki Early Writings. Si, si. Si. Brother, e matrimonio, no kiko e ta nifiká tur biaha ku e papia di matrimonio? E union ku. Esei tambe ta un estudio. Um, Jesus a drenta den e garoshi bai den lugar santísimo. E ora ei mi a mira Jesus, un gran suma sacerdote para dilanti e Tata. I riba e som di su paña tabata tin un bel i un granaatappel, meskos den e santuario terenal, e suma sacerdote tambe tabata bisti i tabata tin un bel anto un granaatappel na su paña. E mira Jesus mesun manera, bo ta tur kos di e santuario terenal, nos ta mira den santuario celestial. Esnan ku a lanta ku Jesus i a dirigí nan fe na dje den lesa e pida ki bon. Esnan ku a lanta ku Hesus a dirigí nan fe na dje unda? Den e Santísimo. Unda nos tin ku dirigí nos fe? Den e Santísimo. Wèl, si si bo no ta interesá den e Santísimo, unda bo fe ta bai? Bo ta mira ku nos ta papia kos ku no nos sa kiko nos ta papia. Nos ta kondená nos mes. Ta einan nos fe tin ku bai na Hesus den e Santísimo. I a resa, Mi Tata, duna nos bo spiritu. E ora Hesus a supla su spiritu riba nan. E último yobida. Otro pida ta bin. Otro pida ta bin. Den e bientu suave ku Hesus a supla, tabata tin lus, forsa, hopi amor, goso i pas. Si esei no ta ei, Te ke men Hesus no ta meimei di nos. Bai misa no ta sufisiente. Si nos no tin e lus, forsa, hopi amor, goso, pas, bai kana rònt papia yen kos ku bo por, bo no sa ki bo ta papia. Hòmber fai, hòmber fala su mes, hòmber ta tene kidou ku hòmber ke lanta su mes iglesia. Ta bisa sigui papia kosnan pa kondená bo mes. Ami si, mi ta bai riba e kaminda ku mi tin ku bai. So, bai, bai konta bo kos numa. Resa bo tin ku resa pa nan, pa nan konvertí promé ku ta lat. Amen, amen. Mi a bira pa wak e grupo sin tino. Ku ainda tabata buig dilanti e trono. Ainda nan ta kanta aleluya, bo sanger, bo bo sanger pa nos, Señor. Danki pa bo sanger, danki pa bo sufrimentu, danki pa. Nan ta buig dilanti e trono ketu bai. Ma nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugá. Nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugá santu. Ainda nan ta den e santu ta adorá. Ainda nan ta mira e lamchi ku a bini manera matá ku a bin den e santi e santísimo. Einan nan a keda ni hisa nan wowo wak riba Hesus, ku Hesus a bai den e santísimo. Nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugá santu. Satanas a parse manera dilanti e trono, purbando pa kontinuá e obra di Dios. So ora nan keda den e lugá santísimo, Hesus a bai den e lugá, nan den e lugá santu, Hesus a bai den Santísimo, esnan ku wowo tabata fika riba Hesus, bai ku Hesus den e Santísimo ku nan fe. E otro grupo, Beibel ta bisa nos, nan no tabata sa ku Hesus a bandoná e lugá santu. Satanas a parse manera dilanti e trono purbando pa kontinuá e ora e obra di Dios. I mi a mira ku nan tabata wak e trono i ta resando, Tata, duna nos bo spiritu. Satanas di su parti, Satanas di su parti a supla un influensia impio riba nan. Den dje tabata tin lus, hopi forsa, pero no tabata tin amor dushi, goso i pas. Nan ta sinti nan mes bon. Man ariba. Ah, praise the Lord. Nan ta bon. Hende na hende na ta hende. Nan ta adora Dios ketu bai den e Santísimo, den e Santo. E tabata plan di Satanas pa frena nan, pa nan hala atras i gana, gana, gaña e yunan di Dios. Hermano, bo ta mira ki ta pasando meimei di nos? Esaki ta kosnan spiritual. Kosnan spiritual ta pasando meimei di nos. I si bo no ta na altura, bo no sa kon pa skohe. Si bo disidí, ami no ta bai huntu ku tur kos di iglesia, unda bo ta bai? Bo mester sa kiko bo ta skohe. Bo mester sa kiko bo tin ku hasi. Nos ta keda den iglesia di Dios, pero mi sa kiko mi tin ku hasi. Akinan mi tin ku buska tur mi konseho. Tur konseho mi tin, mi tin mester di bai puntra niun hende. Hermana, asina ku nos ta den iglesia, pero nos ta para dilanti trono di Satanas. Ta Satanas ta bendishoná nos. Nos ta kere ku ta Dios ta bendishoná nos. Nos ta kere ku ta spiritu di Dios ta guia nos, spiritu di Satanas. Pregunta. Esei por sosodé den e iglesia, den e organisashon adventista tambe? Hermano, di kiko nos ta papia kinan? No adventista of adventista? Ta adventista nos ta papia kinan. Esaki ta mundu. No, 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 esaki ta mundu. Ok, mundu tambe ta inkluí. Pasobra nan tambe ta ninga e bèrdat. Pero tòg algu di nan no sa manera nos adventista. Sí. Pasobra si nan no tin e lus, nan ta ministrá mensahe di engaño. E mensahe ta parse bon, pero e mensahe no ta e bèrdat presente, e no ta santuario, anto no ta wak kiko ta pasa rondó, no ta vigilá tampoko, pasobra no tin e lus di Spiritu Santu. Tin un otro punto. Nos ta e Laodicea, e pueblo husgá. Unda e huicio di Dios ta kuminsá? Huicio di Dios ta kuminsá na e kas di Dios. So ta e kas di Dios ku ta para dilanti e trono di Dios. Ta nan ta den dos grupo. Un nan sa pero nan no ta interesá. Nan no ta interesá. So, nos no mester wòri ku hendenan di mundu. Pasobra te esei ta e fout ku nos ta hasi kriá, nos ta wòri ku hendenan di mundu. No, nos tin ku wòri pa nos mes promé. Pasobra si nos no ta para unda nos mester para, nos no por hasi e trabou tampoko pa yuda otro pa nan komprendé. Ta p'esei mas ku nunka pidi Dios, Señor, habri e porta pa mi. Dios sa eksakto unda e portanan por habri pa bo kuminsá hasi algu. Esei nos tin ku pidi Dios. Pasobra tin bia si mi tin un hende awor aki, no? Kasi mi no sa kon mi tin ku hiba e misa. Mi por hiba pa batisá, Pero awor mi mes tuma bou di mi enkargo pa sigui studia ku mi. Ta mi mes tin ku tuma e responsabilidat. Pronto e ta bira mes kostumber. So, nan mira ku tabata tabata wak e trono i ta resa, Tata, duna nos bo spiritu. Satanas a bini na lugar di Dios, supla su spiritu riba nan, i nan ta kere ku ta spiritu di Dios. Bon, mi ta kere ku nos a yega. Nos por laga esaki pa un pa un, un otro biaha. Ama, amana, zotes. Mi ta kere ku nos ta bai stop aki nan. Sí, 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 sí. Anto otro biaha nos ta. Sí, Eri, mi quiero proponer un kos mesora. So, nos tin un afspraak otro siman ku brother, ¿cómo llama nos siman? Brother Ventura. Anto despues di esei ruman ta sigui. Hermana, bo ta bel mi bisa mi? Ta hopi importante ami ta haña. Sí, sí. Ruman ta pensa. Sí, bo ta bel mi ora Sí, sí, sí. Mi ta haña estudio hopi, hopi, hopi mes. Sí, esaki ta kos ku bo no ta tende fásil. I hopi aklaratorio tambe. Esaki bo no ta tende fásil. Capítulo 2. Hmm? Esaki ta Early Writing. Entonces, e no ta un buki diki. E no ta un buki diki, bo por lese gewoon pa bo imagina. Página 50. Bo tin un parti ta di Testimonies to Ministers and Gospel Workers, esaki ta úniko, pero tur e sobranan Sí, 54. Ta kuminsá na 54. Sí, 54, 54 pa 56. Título da, porque tiene en español. Capítulo. I know, pero si bo bai busca bo ta ahí. Cuando bo sinta, bo ta bai mira. Paso, Um, ora dispensami. Ora ruman kaba e nana, ruman por um, check si e ruman ni Hulanda tambe tin pregunta of si tin pregunta aki na. Ok. E, e rumannan di Hulanda, mi ntende nada di nan tera. Ruman por papia ku nana. Bon, rumannan, bo ta ei? Sí, nos te. Rumannan? Nos Tin te. pregunta? Rumannan tin pregunta? Mi no tin pregunta. E tabata hopi duidelijk. Gloria a Dios. Hombre, dan. Mi ta un bon maestro, anto. Claro, guiá pa Spiritu Santu. Señor compañá ruman. Gloria a Dios. Ya, mi di m'a traha 45 aña komo maestro. I bo tin ku sigui desaroyá bo talento. Sí. Pasobra bo tin, bo tin un don, pero bo tin don gewoon, bo tin don spiritual. E don di spiritual no ta e don manera tin hende tin don di kanta. Nan ta kanta bonita, pero nan no tin e don spiritual. I e don spiritual ta yuda bo pa bo desaroyá. Bruder, tin un pregunta final. Um, testimonies pa página, pa e hermana, pa escribir. Testimonies, Testimonies. Testimonies. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 16. Tin mas pregunta? Tin mas pregunta? Pregunta Pues mi ta contento ora no tin pregunta, hermano. Pasobra ora Dios ta papia, mi tin ku keda ketu. No, ami ta mira asina. E otro no, pero ami ta mira. Nos tin ku mira manera Dios ta mira. Escucha, bai kas, laga e di Dios, si bo por lesa, bai lesa un tiki pa bo mes. Ruman, hopi bon, pero lo tin hendenan ku ke haña e estudio. Sí, sí, sí. Esei ta posibel? Sí, sí. Pasobra e sita na e bo ta kanta pa nan tur dia. No, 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 no. E no. un estudio hopi dirigí, hopi profundo, hopi stap por stap. Dus ta hopi bon ku nos por haña e estudio. Ok, ok. Um, esun promé estudio ku nan mi ta mande pa bo. I bo konosé rumannan, bo ta mande pa nan. Sí, I bo mester bo, bo mester bo, bo email address. Pasobra Ok. e ta grandi. Mi ta manda email address di Wenny pa ruman. Ja. A ver, e ta di. Ok. Um, ki, ki email a manda tin? Hermana, kua email bo tin? Bo tin Hotmail? Gmail. Gmail ta ok. Gmail ta Ah, bon. wè, si ta mande pa. Gmail ta tuma grandi. Ah, wè. Ok, ma mande pa mi, anto re mi ta manda. Ok. Mawin ta acompaña nos un palabra di oracion. Ruman a termina, tin mas pregunta prome cu oracion bai? Danki Dios. Ora bo laga Dios papia tur hende sa keda ketu. Nada di agregá. Tin mas pregunta, rumannan? Of observacion? Prome cu nos sera? Bo tin pregunta? Sí, ruman, ta sòru pa nos ahí. Ok, Maui. Maui ta bai terminá ku un palabra di orashon anto. Nos humana di Hulanda, estamos ta lanta ainda, nos ta bai resa. Nos lanta para, rumannan kòrda ruman Josefina den orashon, ruman Juni tambe, su e ruman ki el a risibí boutismo pa profeshon di fe, ta e ruman di hermana Deska aki ku ta basta malu. Resa pa ruman Deska tambe ku ta pidiendo sosten di rumannan pa kompañ'é pa bishitá su ruman pasobra no ta fásil p'e, e tin su tata ku a muri un aña pasá. Awor e su ruman ta hopi malu na na víspera di sea un milager òf drumi warda Hesus bin. Su ruman ku mester hopi di nos sosten tantu personalmente komo den orashon. Nos kòrda riba ruman Josefina mi ta den intensive care e ta for di dje y tur e rumannan ruman Igna tambe tabata basta delicado di salud laga nos reza pa e ruman aki tambe ruman Balwa Smith cu Dios por sigui dunele e forsa pa e por sigui trece temanan asina aki reza pa Wendy cu ta haci e conexion cu Hulanda rumannan. Ruman e boluntario di su kurason el a disidí ke ke kolaborá ku e obra aki. Resa p'e i su famia tambe pa Dios por dun'é forsa pa sigui. Bon, ruman Wim, bo tin mester kòrda nan tur pasobra Dios a skucha kaba. Bon, pero nos ta ban sera e saba tambe mesora, mi rumannan? Oké. Nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu. E nomber so ta santifiká, glorifiká e Saul di Señor. Amén, Agradecido na bo Señor Todopoderoso pa un siman nobo. Un siman deskonosí, nos no konosé e futuro di e siman aki, pero nos ta pidi Señor guia nos atraves di bo Spiritu Santu den siman nobo deskonosí. Nos ta pidi Señor na primer lugar pa pordoná nos nos faltanan, nos incredulidad i yuda nos den nos incredulidad. Amén. Yuda nos ta santu pa pone tur kos un banda pa nos por sigui bo ku un kurason kompletamente entregá. Amén. Bendishoná kada ruman aki nan. Amén. Bendishoná Deska su ruman homber tambe ku Spiritu Santu. Ku por Sí, bishit'é Señor. i hasi e trabou ku e por disidí aserká bo komo nan Salbador personal. Amén. I Sí, tur Señor. sobranan ku ta malu, nos ta pidi Señor pa bishitá nan. Kaminda ku nos no por yega, a por hasi e trabou hasi pasobra esei ta nos anhelo i deseo. Amén, Señor Jesús. Awe tardi bendishoná Brother Valio Smith, dune forsa i grasia aumenta su fe, amor i speransa den bo. I nos tur tambe di mes manera. Amén, Jesús. Nos ta bai nos diferente kasnan, nos ta pidi Señor pa guia i proteha nos i yuda nos pa nos por entrega kompletamente den e dia malu aki pa nos por ta prepará kompletamente den nòmber di Hesus. Amen. Bon siman. Bon siman. Un otro partisipashon. Awe, awe nos ta tin un kambio chikitu den nos klein hapje ku nos ta repartí pa nos e kos mas fásil.